Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Yedi kün informatsion talil programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam. Bu afta olıp keçken eñ müim ve eñ meraqlı adiseler aqqında bizim yayınımızdan tekrar tanış ola bilersiñiz. Şimdi ise yüz bergen vaqialarğa keçemiz. Ramazan şadırvanı adlı merasim ananege köre Moskva şeerinde olıp keçmekte. Devletimizde eñ büyük iftarlar tamam paytahta, Poklonnaya dağı yanında olıp keçmekte. Er zaman olğanı kibi, mında çeşit subyektlerniñ müftileri de toplana. Bu sefer de Qırımdan eyyet anda bulundı. Bizim televizion taqımımızğa da bu merasimde iştirak etmege nasip oldı. Moskvadan bizim mahsus reportajımıznı seyir etmege teklif etemiz. On ekinci sefer Ramadan çadırı Moskvada Memorial caminiñ yanında açıldı. Mında episi istegenler milletke ve dinine baqmadan tantanalı iftarğa toplandılar. День Крыма в шатре Рамадан. Красиво украшенный шатер собрал внутри себя более 500 гостей. Неудивительно, ведь здесь веселые компании, полные столы национальных блюд, сладости, привезенные из Крыма. Что еще нужно для отличного настроения во время ифтара? В Дне Крыма в рамках ежегодного мероприятия «Шатер Рамадана-2017» принял участие муфти Крыма Хаджи Эмирали Аблаев. Муфти выступил перед собравшимися с приветственной речью, отметив, что шатер Рамадана – это площадка, объединяющая за одним столом мусульман и гостей Москвы, независимо от национальности и цвета кожи. Buradaki yaşayan, Moskvada yaşayan Kırım Tatarları için 2-3 kelime yapmak istedim. Buradaki 15-20 yıl Moskvada yaşarsınız. Ama vatanınız Kırım'dır. Benim sizlere bir ricam var. Aslında bütün dünyadaki yaşayan Kırım Tatarlarına bir müracaatımız olsun, degil tek Moskvada. Bizler için en büyük zafer, bizler için en büyük gerek olan, muhtaç olduğumuz şey birlik beraberliktir. Birbirimize yardım ve birbirimizi sevmek, hürmet etmektir. Birbirimize çok güzel niyetle bakmaktır. В свою очередь, первый заместитель председателя Совета муфтиев России Рушан Аббясов поблагодарил муфтия Крыма Хаджи Эмирали Аблаева за участие и вручил ему памятный подарок. Культурную программу украсили своим выступлением заслуженные артисты Республики Крым Рустем Абильтаров и Зера Кенжикаева. Yaşlığıma doyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Затем перед всеми с приветственным словом выступил имам-хатыб Московской мемориальной мечети Шамиль Аляутдинов. Отметил, что мусульманам всего мира и Крыма просто необходимо проявлять человечность и быть добрее и терпимее друг к другу. Ведь этих Очень детей, важно каждому их на сегодняшний день на жителю территории Крыма, и в том сирийско-ливанской числе Крым, Крым, границы, как бы, крымским их татарам, более трех каждому из них тысяч понять, детей, что став именно частью сиров, России, которые остались они получили без своих стократное родителей. преимущество, тысячекратно, возможно, большее И у нас преимущество есть для своего возможность будущего. поучаствовать в этом. И здесь они И должны точно так же почувствовать один ролик, который вы ответственность, сейчас увидите, что этими это тот ролик, который возможностями актуален во сегодня. благо Благотворительный будущего фонд они «Закят» должны, идет обязаны эту созидательно программу воспользоваться. Из Крыма торжественный ужин «Ифтар» посетил и председатель общественной организации Комитет крымско-татарской молодежи Аслан Смирнов. Будем получать опыт от проведения данного мероприятия с целью реализации таких мероприятий в Крыму. По словам организаторов шатра, подготовка к шатру «Рамадан» длится 11 месяцев в году. Отмечают значительный вклад волонтеров, количество которых ежедневно составляет около 60 человек. И, конечно же, организаторов из Крыма. Вот сама подготовка, да, она, наверное, можно сказать, была еще более такой глобальной, потому что представители, организаторы от Крыма, да, они приехали к нам чуть ли не в первый день и начали вот спрашивать, а как вот здесь, а как вот тут, а как здесь лучше сделать. То есть видно было, что организаторы, они на самом деле люди, которые переживают за свой народ, переживают за то, чтобы мероприятие их прошло на хорошем уровне. Мы что-то подсказали, они, действительно, вот по уровню, можно сказать, что они все подготовили, привезли там что-то с Крыма даже. И мы сегодня организовали этот вечер «Шатер Рамадана» совместно с Духовным управлением мусульман Российской Федерации и Московской области. Я считаю, наш вечер прошел на ура. В конце ифтара гостям шатра продемонстрировали фильм о Крыме, о культуре и традициях крымских татар. А танцоры ансамбля песни и танца «Хайтарма» Севиль Иминова и Рустем Селиджанов подарили всем неповторимую хайтарму. Гости шатра Рамадана поблагодарили организаторов за теплый прием и угощение. Я в этом году в первый раз на шатре. В прошлом году я был у вас, у крымских татар, у ногайцев был, у кумыков был, ну, еще нескольких организаций был. Э, понравилось мне сегодня. Я знаю, что организация, которая организовывала это мероприятие, молодая. И для первого мероприятия было сильно на самом деле. Понравился плов больше всего. И ваши люди очень встретили хорошо. И приятно было с ними пообщаться. Я приехал из Карачаево-Черкесии, из города Карачаевск, а, по национальности карачаевец. И мы, как а, братские тюркские народы с крымскими татарами, всегда рады приходить на подобные мероприятия, как Шатер Рамадан. Уже второй год мы сюда приезжаем. Ну, а, крымские татары нас пригласили в первый раз. Ну, очень понравилась сама атмосфера праздника вот этого. И то, как нас встретили, покормили, приятные разговоры. Чаще встречаться, чаще общаться, развивать свой народ, думать о своем народе и не ссориться, самое главное. Как-никак это месяц Рамадан. И люди верующие, они, как правило, ходят и общаются ради того, чтобы поддерживать друг друга. Я еще раз хочу использовать случай, поздравить все мусульмане мира, и особенно мусульмане Крыму, с, с очень наступившим про этот месяц Рамадан. Желаю, что этот месяц будет причина, это, будет, это, это как э, переход в жизнь, чтобы они помирили друг друга, любили друг друга, уважали друг друга, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على العدوان. Стоит отметить, что День Крыма в шатре Рамадана 2017 в Москве был проведен Духовным управлением мусульман Крыма и города Севастополя при содействии Фонда поддержки исламской культуры, науки и образования. Культурно-благотворительный и просветительский проект «Шатер Рамадана» будет действовать до окончания поста. Пусть каждый из нас очистится душой и телом в этот священный месяц Рамадан. Аллах примет все наши молитвы и благие деяния. Сабрия Халиляева, Эдем Исмаилов, телеканал «Миллет». Ay-Petri dağınıñ töpesinde qanunsız qurulğan obyektler bozuluvı devam ete. Bu yerge işlerni teşkermek içün mahsus komissiya keldi. Ayşe Şulakova tafsilâtlar ile. Bir afta evel Ay-Petri dağınıñ töpesinde qoruv zona abadanlaştıruvı içün kapital sayılmağan qurucılıq obyektler bozulıp başladı. Mında qırqtan ziyade ticariy obyekt çalışa edi. Demontaj başlağandan berli mında ticariy faaliyet toqtatıldı. Yalta şeer memuriyet başınıñ muavini İvan Payuk aytqanına köre, tünevin Fevqulâde vaziyet boyunca komissiyasınıñ toplaşuvında MÇS, polis, Rospotrebnadzor ve ekologik teftiş hadimleri ile ibaret komissiya bölügini yaratmaq qarar çıqarıldı. Сегодня было принято решение территорию, которая выходит из э, верхней станции канатной дороги, огородить. После этого будет продолжен демонтаж этих всех кафе. Поскольку начинается уже курортный сезон, в общем-то ежедневно будем сюда проезжать, комиссия будет направляться, может быть не в таком полном составе, но тем не менее сотрудники полиции и контролирующие органы будут сюда приезжать и проводить э, проверку э, работ. Obyektlerniñ bozuluvı iş adamlarınıñ küçleri ile ötkerile, şu cümleden işler adım-adım alıp barıla. Люди как бы бережно относятся к своему имуществу, вывозят его, демонтируют все строения, окна, здания, как бы мебель, посуду, все это вывозят. Поэтому как бы процесс такой как бы щепотливый. Turistlerniñ havfsızlığı içün platoda tenbiyelev işaretler yerleştirilecek. Qayd etmek kerek ki, akimiyet vekilleri dağ töpesinde qurulğan obyektlerde çalışqan insanlarnı işsiz qaldırmaycağını öz vazifeleri dep sayalar. Er iş adamğa ticariy faaliyetnen oğraşmaq içün alternativ yerler berildi. Demontaj ekologik vaziyetni eyileştirilecek. Ay-Petri dağı Qırımnıñ varaqa kâğıtı, yani vizit kartoçkalarından biri sayılmaqta. Mında tabiat ile yaratılğan samimiylikni saqlap qalmaq pek müimdir. Ayşe Şulakova, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Bu afta Aqmescitte ve Or Qapuda regional afta çerçivesinde Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek grajdanlarnıñ qabuluvını ötkerdi. Qırımnıñ çeşit köşelerinden insanlar muracaat etti. Vatandaşlarımıznı neler raatsızlay ve nasıl sualler seslendirildi? Nevbetteki levhamızda. Devlet Duma mebusınıñ yardımını almaq içün otuzge yaqın insan keldi. Muracaatlar topraq ve mesken sualler boyunca oldı. Kezlev sakinleri birleşip muracaatta bulundılar. Bu ailelerniñ vekilleri 1992 senesinden berli tehnikiy evde, yani doquz qatlı evniñ mağazında ömür keçireler. На тот момент э, общежитие не давали и дали вот как временное жилье, подвальное помещение. Все в одной комнате, то есть и сырость, и мыши, крысы. Большие тараканы, когда мы только переехали, уже это было, конечно, очень ужасно. Aynı bu sakinler kvartira nevbetinde 1990-ncı senelerinden başlap turalar. Ruslan Balbek bu meseleni çezmege vade etti. Bundan da ğayrı Aqmescitniñ Boğurça qasabasınıñ sakinleri yardım soramaq içün keldiler. Olarnı Kefe yolunda ösken terekler meydanında topraq damartasınıñ ayırılğanı açuvlandıra. Vesiqalar boyunca bu topraq yeşil zona sayıla, o qasabanı gaz, şuvultı ve tozluqtan qorçalay. Sakinlerniñ fikirlerine köre, yeşillikniñ yoq etilüvi Boğurça qasabanı ekologiya qazasına yol berecek. Новые собственники намерены там осуществлять строительство. Для этого эта лесополоса должна быть э, вырублена. И мы считаем, что это только в интересах э, каких-то отдельных бизнес-структур, интересов. Почему? Потому что это очень выгодное место э, как с коммерческой точки зрения. На примере лесополосы, которая на противоположной стороне, со стороны Белого, Э, там хорошо видно, что тоже была лесополоса, ее отдали под жилую застройку, и сейчас там находятся заправки, шиномонтаж и так далее. Ну сколько можно уничтожать зеленые зоны? Daa yigirmiden ziyade Or Qapu sakinleri Ruslan Balbekke öz meselelerini çezmek ümütinde muracaat ettiler. Olarnıñ sualleri umumen topraq damartalarınıñ ayırılması, maddiy yardım kösterilmesi ve meskenni resmiyleştirilmesi ile bağlı oldılar. 87 yaşlı Uriye Ebubekirova mesken meselesi boyunca muracaat etti. O yalğız, şaraitsiz yataqhanede ömür keçirmege mecbur, çünki kvartira elde etmek nevbeti çoq yıldan berli kelmey, reabilitatsiya aqta vesiqası da yoq. Labirtatsiya yazdılar, andan kelmey kâğıt. Poetomu meni oçurtım çekeler artına. Men Ukrainağa ekinci nömer qalğan edim. I olar coyuldı kitti, obşi oçurt bilmeyim anda qaçıncı barğan saytın desâtıy, teper biz birinci oturasıñ, birinci oturasıñ. Bizden soñ keleler adamlar oçurtqa oturmaylar. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek reabilitatsiya aqta vesiqanı em de nevbet meselesini yerli akimiyet ile çezecegini bildirdi. Daa bir müim mesele bu grajdanlıqnı elde etilmesi oldı. Mangule Rasulova mebusqa kelinniñ muracaatı boyunca keldi. Они с мужем жили в Москве, там они родили девочку. Девочка у них родилась немножко с отклонением сердечным. Они вот лежали в больнице очень долгое время. Потом нас направили в Крым с этой проблемой. И за это время у нас немножко просрочилась иммиграционная это. И вот мы очень много обращались по этому поводу, но нигде нам не хотели помогать. Был один ответ, что надо выезжать в Узбекистан, прожить там 3 месяца и приехать обратно, и уже потом подавать на гражданство. Mangule Rasulova sıñırnı keçken soñ onıñ kelini Dinaranı artqa Qırımğa kirgizmeyceklerinden qorqa. Öz nevbetinde ise mebus iyülniñ 17-sine qadar Federal migratsiya hızmetiniñ cedveline deñişmeler kirsetilecegi aqta bildirdi. Olar reabilitirlengen grajdanlarğa vid na jitelstvo elde etmesini qolaylaştırılğan qanunnıñ amelge keçirilmesine talimat olacaq. Bu sebepten FMS hadimleri böyle vaziyette nasıl areket etmege bilmeyler. На понедельник я планирую провести с руководством республиканским ФМС, МВД э, совещание межведомственное, где они дадут э, инструкции э, до своих, доведут до структурных подразделений, как себя вести до принятия вот тех изменений и дополнений в административные регламенты ФМС. Hatırlatamız, Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ grajdanlarnı qabul etilmesi daima regional afta çerçivesinde ötkerile. Qırımğa Büyük Britaniyadan birinci teşkil olunğan turistler taqımı yetip keldi. Bu aqta Qırım parlamentiniñ Şifa kurort kompleksi ve turizm komitetiniñ başı Aleksey Çernâ haber etti. Akimiyet vekilleri olarnıñ ziyaretini gizlediler. Musafirler öz vatanında problemlerge rast kelmesin dep. Turistler Qırım cenki ile bağlı arbiy tarihiy marşrut boyunca kezdiler. Musafirler endi yarımadanı terk ettiler. Aleksey Çernâ qayd etkenine köre, bu sene daa böyle turistik taqımlar Qıtaydan, İtaliyadan ve Büyük Britaniyadan kelmesi beklenile. Yunan-Roma küreşi boyunca olimpik çempion Rustem Kazakovnıñ teşebbüsi ile er bir mesken yerge sport salon adlı içtimaiy leyha amelge keçirile. O bücetten tış paralarğa keçirile. Leyha Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ reberliginde ve Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ imayesi altında becerile. Bugün Sudaq şeerinde nevbetteki sport salon açıldı. Bu yerde bizim televizion taqımımız da bulundı. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bildirdi ki, bu iş tek sport toplulığınen degil de, akimiyet organlarınen ve içtimaiy mesüliyetli biznes vekillerinen işbirlikte alıp barıla. Parlamentariy em de qayd etti ki, sport salonına masraf etilgen er bir kümüş, bu sağlam nesil ve balalarnıñ kelecegine qoşulğan issedir. Qayd etmek kerek ki, zemaneviy modul sport salonınıñ qurucılığına tahminen 8 million ruble ve 2 million ruble territoriya abadanlaştırıluvına masraf etildi. Здесь был пустырь, который в украинский период всячески пытались, покушались поделить на участки и реализовать их по коммерческим ценам. Благодаря только воле тренера Сетар-ага, который все 20 лет там тренировал в ужасных условиях, в спаренных вагончиках. И благодаря поддержке людей, самих жителей Суук-Су и Судака удалось отстоять от вандалов разбазаривание этой территории. И сегодня она по назначению служит всем жителям Суук-Су и всего Большого Судака, так как в этом спортзале будут тренироваться наши дети, будут давать вот те результаты, которые они давали, тренируясь в вагончиках, благодаря воле, усердию тренера и своему собственному таланту, поддержке родителей. Сегодня вот в таком спортзале они сумеют действительно удивить всю страну, дать нам чемпионов России, чемпионов Европы, чемпионов мира. Sudaq şeer memuriyetiniñ başı Vladimir Serov qayd etti ki, bu Sudaq içün emiyetli bir vaqiadır. Çünki bu rayonda yerli sakinler böyle kibi sport salonı aqta arzu ete ediler. Давно мечтали о том, чтобы был такой спортивный зал. Вы прекрасно увидели, в какое состояние, какая подготовка. Вы видели замечательно подготовленные все спортивные сооружения, которые здесь есть. Те дети, которые будут заниматься, добиваться успехов, это будет гордость Судака, все, всего Крыма и всей России. Из старого неухоженного зала мы сегодня увидели новый современный комплекс, который будет гордостью нашего округа. Bu sportzal qısqa müddet devamında quruldı. Qurucılıq işleri 3 ay devamında alıp barıldı ve zemaneviy tehnologiyalar boyunca donatıldı. Sauna, duşlar, sport ve basketbol meydanları yerleştirildi. Olarnıñ umumiy meydanlığı 40 sotkalıq damartada 370 kvadrat metrni teşkil etti. Yunan-Roma küreşi boyunca olimpik çempion Rustem Kazakov itiraf ete. Yaşayış devamında yarımadamıznıñ er bir köyünde sport salonlar qurmaq ğayesini amelge keçirmege arzu ete edi. Руслан Исмаилович эту идею взял и воплотил ее, понимаете? Сколько я людям говорил, давайте то, давайте это. И вот благодаря Сергею Валерьевичу Аксенову, благодаря Руслану Исмаиловичу, вот это все закрутилось, понимаете? И я счастлив, я знаю, что у нас потенциал огромный в Крыму. У нас могут стать чемпионом. Только дайте маленькие условия. Условия дали, и я уверен, у нас будут еще олимпийские чемпионы и чемпионы мира. Не я один будет, а много будет. Yañı Maale qasabasında yañı sport salonı peyda oluvında istidatlı idmancı Settar Abdulganiyevniñ issesi büyüktir. O çoqtan çoq meşur sportçılarnı östürdi. 10 yıldan ziyade o abadanlaştırılmağan suvuq ve dım odada balalar ile idmanlar keçirdi. Hatırlatamız, tünevin iş ziyareti ile Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksenov eski sport salonını ziyaret etti. Balalar bu odada deşetli şaraitlerde sportnen oğraştılar. Em de Sergey Aksenov endi yañı zemaneviy sport salonını körmege imkânı oldı. Niayet Settar ağanıñ arzusı kerçekleşti. Endi onıñ maqsadı bu sport salonında din ve konfessiya mensüplikke baqmadan tek çempionlar çıqmasıdır. İdmancı Settar Abdulganiyev aytqanına köre, balalar iç bir milletke mensüp degiller. Olar episi menim balalarım. Ve bu sport salonınıñ qapuları er bir istegen içün açıq. Добрая воля людей. Если у людей есть добрая воля, Господь позволяет реализовываться мечтам отдельных людей. Моя мечта – это значит, чтобы все люди соревновались и конкурировали на спортивных аренах. Вчера приехал глава республики, он заехал к нам, посмотрел, был рад, что происходят такие события в Крыму, и от себя он нам подарок новый борцовский ковер. Yaş nesil zemaneviy donatmaları ile yañı sport salonını ziyaret etken soñ yahşı teessuratlar ile qaldılar. 10 лет ждали, вот, чтобы открытие спортзала было. Очень довольны. Зал с такими условиями, можно на чемпионат России свободно выигрывать. А все условия. Тренируюсь я не хочу, короче. Пацаны маленькие приходят тоже. Сейчас набор в секцию пошел. Тренеру помогать будем, тренировать. Рустем Казаков, олимпийский чемпион. Вот большой пример для нас. Спасибо там всем спонсорам. Помог нам зал построить. Очень довольны. Вот этот, который построили спортзал, это очень огромная мотивация. Плюс очень загорелось желание продолжать дальше тренироваться. Çoq sağ ol, хочу сказать, сестра, которая на все, весь этот промежуток времени поддерживал нас, не давал нам упасть духом. Qayd etmek kerek ki, bu endi hayriye aktsiya çerçivesinde açılğan dörtünci sport salonıdır. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti ki, böyle programma ileride de devam ettirilecek. Kelecekte böyle sport salonlar Kezlevde ve Bağçasarayda qurulacağı planlaştırıla. Asan Abibullayev, Ayşe Şulakova, Umer Mustafayev, Millet içün. Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurasında tantanalı sürette Umumrusiye yarışınıñ 2017 sene Yıl ocasını, Yıl terbiyecisini ve Ruhiyatçı ocanı mukâfatladılar. Yarışnıñ şartları nasıl, öz zenaatına eñ yahşı mütehassıs olmaq içün ne kerek, bizim mühbirimiz Sultane Seytakayeva bilmege tırıştı. Qırımda Yıl ocası yarışı 22 yıl devamında keçirile, em de üç yıl Rusiye Federatsiyanıñ standartları ile. Yarışnıñ maqsadı, cumhuriyetniñ icadiy ve eñ yahşı çalışqan ocalarını meydanğa çıqarmaqtır. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov ocalarnı hayırlap, qayd etti ki, yarımadamıznıñ ocaları Rusiye Federatsiyasında eñ küçlüler sırasına kireler. Ta огромная работа, которую вы проделали Вообще, в общем, наш педагогический коллектив, сотрудники Министерства образования, все вот по работе с нашей молодежью заслуживают самых высоких оценок. И не только вот на таких конкурсах, хотя здесь вы только подтверждаете свой высокий уровень на самом деле. Вот та работа, которую вы с молодежью проводите, с нашими ребятами, и то их отношение к процессам, которые проходят последние три года, ну, самых высоких оценок и глубокого уважения заслуживает. Bu sene yarışta yarımadamıznıñ 400-den ziyade ocası iştirak etti. Finalda 20 insan arasında bir insan ğalip çıqtı. Yıl ocası Natalya Korçinskaya oldı. 20 yıldan ziyade o Aqmescitniñ 7 umumtasil mektebinde coğrafiya feninde muvafaqiyet ile ders bere. Em de endi eki sefer yıl ocası unvanına nail olğan edi. Natalya Korçinskaya öz muvafaqiyetiniñ sırını bizge açtı. Люблю, конечно. Men talebelerimni, mektebimni ve öz fenimni sevem. Bu menim eñ esas sırım. Şu sebepten böyle neticeler peyda ola. Yıl terbiyecisi Tatyana Fedoruk oldı. O, Keriçniñ Orlönok adlı bala bağçasınıñ terbiyecisi olaraq çalışa. Birinci derece terbiyeci Aqmescitniñ doquzıncı sanlı bala bağçasınıñ terbiyecisi Susanna Karimova oldı. O bildirdi ki, bala bağçasında endi altı yıldan berli çalışa, böyle yarışta ise birinci sefer iştirak ete. Eyecanlandım, azırlandım, amma bu künler tez keçti. Yarış qıyın oldı ve azırlıqlar devamlı edi. Bu sene Krasnodarda Yaş mütehassıslar adlı beşinci milliy çempionat keçti. Qırım Cumhuriyetini eki konkursant taqdim etti. Qırım cemiyet yemek ve ticaret kolleciniñ studenti Server Tairov bu yarışta aşçı zenaatı boyunca mütehassıslıq köstergeni içün medalge nail oldı. Bugün ise onı 20 biñ ruble miqdarında para mukâfatı ile taqdirlediler. В этом конкурсе Bu yarışta 1300 iştirakçi ve 1600 ekspert iştirak etti. Endi 110 kompetentsiya taqdim etildi. Menim vazifem 7 yemek pişirmek oldı. Bu sıcaq ve suvuq aşlar em de desert. Yarışlarnıñ ğalipleri diplomlar ve 95 biñ ruble miqdarında para mukâfatını aldılar. 30 biñden 60 biñ rublegece yarışnıñ finalına çıqqanlar qazandılar. Em de episi iştirakçilerge tedaviylenüv yollanmalar berildi. Yıl ocası cumhuriy yarışnıñ ğalibi Qırımnı Soçi şeerinde keçecek Umumrusiye yarışınıñ yekünleyici basamağında taqdim etecek. Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetinde Qırım alimi ve ocası Kazim Musayevniñ kitabı taqdim etildi. Kitap tehnologiya ocalarınıñ innovatsion azırlanuvına doğrultıla. Bu neşir onıñ müellifi keçingen soñ 4 yıl evelsi dünyanı yüz kördi. Taqdimnamesinde bizim televizion taqımımız da bulundı. Soñki olaraq kelecekte olacaq ocalarnıñ nazariy ve usuliyetli temeli boyunca monografiya 2013 senesinden berli neşir etilmege azırlana edi. Amma bu adise ömürge keçirilmedi, müellif Kazim Musayev dünyanı terk etti. Bu kitapnıñ işlerini öz boynuna onıñ balaları aldı, babası kibi evlâtlar da aytını ilimler bağladılar. Работал над монографией больше шести лет. И данная монография – это педагогический опыт, представленный в виде методических, семинарских, а также разработок в сфере педагогического модернизированного. технологического образования. Monografiyada talebeler tehnik qabiliyetini ögrenmek içün ocalarnıñ yañı innovatsion usuliyette işlemeleri taqdim etildi. Bu neşir müellifniñ çoq yıllar devamında tedqiq işleri ve ameliy tecribesiniñ neticesi oldı. Действительно, его научная мысль сегодня, даже после его смерти, она воплотилась в виде этого издания, этой монографии. Поэтому, я думаю, это самый важный шаг вот на пути того, чтобы этот научный труд, эта монография была не только достоянием научной среды, но и была применена на практике. Я думаю, вдвойне приятно, что сохраняется и преемственность вот, тех поколений. И я думаю, и он сегодня радуется, когда видя, что дети сумели сделать все, чтобы его труд сегодня вышел в свет. Kâzim Musayev Qırım müendislik pedagogika universitetinde 15 yıl devamında çalıştı. Bu yıllar devamında student ve ve işdeşleriniñ sözlerine köre, bu yerde o büyük ürmet ve itibarnı qazandı. QMPUnıñ prezidenti Fevzi Yakubovnıñ bildirgenine köre, Kâzim Musayevniñ ihtisasiyligi istisalcılarda işanç doğura edi. Onen yaratılğan tekiş işleri boyunca ustahaneler oquv idaresi içün qıymetli bahşış oldı. Вот так, понимаете, люди честные, люди добрые, люди, нацеленные на яркую жизнь, работали и оставляли о себе след. Сегодня трое его детей, все ученые, все еще только на начальном пути. Вот что очень важно и очень ценно. Они только начинают. Их слово еще впереди. Они еще покажут себя. И обязательно многократно сделают то, чего не смог сделать наш Кязим. Allah rahmet eylesin. Şimdiki vaqıtqa 100 nusha monografiya neşir etildi, amma kelecekte olarnıñ sayısı artacaq. Kitaplar student, magistrant ve ocalarğa faydalı olması içün kitaphanelerge de yollanılacaq. Asan Abibullayev, Dmitriy Nizovoy, Millet telekanalı. Saq şeerinde reabilitirlengen grajdanlar içün mesken satın aluv programması muvafaqiyet ile amelge keçirile. Gortenştat, yani Juravli köyüniñ 95 yaşlı sakini Zeyşan Kazakova Saq rayonınıñ Orehovo köyünde kvartira saibi oldı. Tezden qartana öz evine köçmege niyet ete. Bu yerde musafirlikte bizim televizion taqımımız da bulundı. Saq şeer memuriyetiniñ ve milletlerara munasebetler bölüginiñ vekilleri, em de Rusiye Federatsiyası prezidenti ögünde teşkil olunğan Milletlerara munasebetler boyunca şurasınıñ azası ve İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov 95 yaşlı Zeyşan Kazakovağa kvartiranıñ anahtarlarını bermek içün keldiler. Bu künni qartana 20 yıldan ziyade bekledi. Bugün o öz quvançını tutıp olamay ve atta musafirler içün türkü yırladı. Beni de ğamdan azat eyle, Ne günahım bar da benim. Saq şeer memuriyetiniñ muavini Rustem Halitov qayd etkenine köre, keçken sene reabilitirlengenler içün Saq rayonında 9 kvartira satın alındı. Bu sene de aynı o qadar insan mesken saipleri olacaqlar. Bundan da ğayrı çoq kvartiralı ev qurulması planlaştırıla. Сегодня у нас в Сакском районе радостное событие в рамках э, программы по выкупу жилья отделом межнациональных отношений администрации Сакского района был, была проведена работа. Планируется строительство в селе Орехово многоквартирного дома в количестве 110 квартир. Данное строительство позволит нам сократить очередность депортированных граждан в Сакском районе. Ну и хотелось бы поблагодарить в связи с этим руководство э, нашей республики Сергея Валерьевича и, естественно же, наш госкомитет в лице Заура Руслановича Смирнова и наш отдел межнациональных отношений. Zeyşan Kazakova Qırımğa 1991 senesi Taşkent şeerinden köçip keldi. 87 yaşlı qız qardaşınen beraber Juravli köyünde vremyanka içinde ömür keçirdi. 20 yıldan ziyade öz köşesini bekledi. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde teşkil olunğan milletlerara munasebetleri boyunca şurasınıñ azası Eskender Bilâlov qayd etti ki, qartana bu künni körgenini quvandıra. Конечно, было бы лучше бы, если когда. Бабушка приехала, и она заслуживала это как депортированная, и 20 лет тому назад получила бы эту квартиру, намного было бы приятнее. Но слава Аллаху, что вот мы дождались этого дня, и сегодня администрация именно Сакского региона дала именно ключи от квартиры. Вы видели, что в этом возрасте она еще поет. Это у ней это радость ее сердца, что все-таки она увидела этот день и получила от государства российского эту квартиру. Yaşayışta çoq qıyınlıqlarğa rastkelgen Zeyşan Kazakova, Menim taqdirim aqqında tap kitap yazmağa mümkün, dey. Şimdi qartana özüni bahtlı insan dep saya, çünki o Qırımda, Vatanda yaşay, akimiyet ise bizim halqqa diqqat ayıra. Pek dovolnım. Ömür sağlıq bersin, yaşasınlar, dünya cenk, menk körmesinler, qıyınlıq körmesinler. Ömür sağlıqnen barabar çaslı, baslı olsunlar, yaşasınlar. Bizim kibi qıynanmasınlar. Ana, ömür sağlıq balalara, yaşlarğa. Yaşlar endi kerek yaşamaq kerek. Ana, bizim kibi horlanma, bizim kibi horlanmasınlar. Ana, biz horlandıq, koneçno. Bizim eger de yazacaq olsa menden, esim yoq başıma. O kündeki vaqıt olsa, kitaplara sığmaz edi menim istoriyam. Saq şeer memuriyetiniñ vekilleri aytqanına köre, yaqın vaqıtta daa onğa yaqın aile öz kvartiralarınıñ anahtarlarını elde etecekler. Safiye Şukurova, Edem İsmailov, Millet içün. Bütün Qırımnı birleştirgen ikâye, Qarasuvbazar rayonında Köktaş köyünde yaşağan dört yaşlı Ablâkimniñ araştıruv işleri muvafaqiyet ile yekünlendi. Şu vaqıtlarda baş qaramannıñ adı belgisiz edi, amma bugün onıñ adı bütün Qırımğa belli oldı. Qarasuvbazar şeer memuriyetinde Üsein Seytumerovnı Za sodeystviye adlı medalnen mukâfatladılar. Bu emirni Rusiye Federatsiya Taqiqat komitetiniñ reisi imzaladı. Tedbirde bizim televizion taqımımız da bulundı. Martnıñ dört künü Ablâkimovlar ailesi belâğa oğradı. Bir qaç saat devamında Qırımda böyle malümat darqaldı, orman dağlıq yerde dört yaşlı oğlançıq coyuldı. Araştıruv işlerinde Qırım Cumhuriyetiniñ mahsus hızmetleri ve bütün yarımadadan kelgen biñden ziyade insan iştirak ettiler. Oğlançıqnı 17 saatten soñ taptılar. Şu vaqıtlarda balanı tapqan adamnıñ adı bilgisiz edi. Amma böyle qaramanlıq etken insannı bilmek kerek olğanı er kes añlay edi. Üsein Seytumerov Ablâkim coyulğanda içtimaiy ağlardan bildi. Deral dostlarınen ormanğa yol aldılar. Qıdıruv işleri beş saatten ziyade devam etti. Üsein bey aytqanına köre, mahsus donatılğan araba olarğa yardım etti. Našli rebenka naverhu v gorah. Kak bı tuda i doyti, nu, nerealno etomu rebenku bylo. Nu, obnarujivši rebenka, perepugalis, kak bı, nu, vzroslый çelovek perepugalsya, çto on mертвый, потому что он лежал головой вниз. Услышали, что он плачет, быстро взяли на руки, ну, обогрели ребенка. Я думаю, это не я нашел, это только Всевышний помог найти нам. Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Federatsiyası Taqiqat komitetiniñ reberi Mihail Nazarov Üsein Seytumerovnı medal ile mukâfatlanğan vaqıt, başqalarnıñ belâsına pervasız qalmayıp balanı qurtarğanı teşekkürler bildirdi. Bu iş ürmetke lâyıq. Решение о награждении принял председатель Следственного комитета генерал юстиции Бастрыкин Александр Иванович. Одна из самых заслуженных и уважаемых наград в системе Следственного комитета Российской Федерации. Когда мальчик Абляким пропал, были задействованы, ну, понятно, в силу функционала службы полиции, МЧС, работали сотрудники Главного следственного управления и неравнодушные жители, добровольцы, волонтеры, крымчане, которых было более 300 человек. Ablâkimniñ qurtarıluvı bu Allahnıñ merametidir. Onıñ ana-babası şimdi gece bala tapılğanı quvanalar ve bala araştıruvında iştirak etken er bir insanğa teşekkürler bildireler. Üsein Seytumerov ise bu qorantada da bir doğmuş insan oldı. Люди вон со всего Крыма начали ехать, со всего. Людей было очень много, конечно, очень-очень много. Даже машин мест не было ставить. Еле проходил пешком. Спасибо всем людям. Конечно, это очень большое чудо. Как это, это, честно говоря, в таком, ну, холодно очень было. Там взрослый человек нас, ну, из нас так бы не то. Мы даже искали. Я даже пришел домой, штаны еще одел, дубленку, и то холодно было. Понимаете, а он, это вообще, конечно, это очень чудо такое. Hatırlatamız, Ablâkimni evden üç kilometr uzaqlıqta taptılar. Taqattan kesilgen oğlançıqnı yerli hastahaneniñ reanimatsion bölügine yetkizdiler. Bugün kiçik qaramannıñ sağlığı yerinde. Врачи сказали, что все нормально, анализы пришли хорошие, никакого обморожения не было. Единственное, что на ступнях были занозы. Мы их почистили, а так все нормально. Oğlançıqnıñ taqdiri Qırım sakinleri cesaretlik etmesine sebep oldı. Bu vaqia biñlerce tanış olmağan ve çeşit milletlerge mensüp olğan insanlarnı birleştirdi. Lilâ Vecat, Akim Bekirov, Millet içün. Yaznıñ birinci künü dünyanıñ bir çoq memleketinde Halqara balalar künü qayd etile. Rusiyeliler içün bu bayram balalarnıñ qorçalav künü kibi bellidir. Bu künü tek bala bayramı kibi belli degil de, bu em de büyükler içün daimiy qorçalav aqqında hatıradır. Bugün bütün Qırımda çeşit merasimler ötkerildi. Bizim televizion taqımız ise Memetovlarnıñ qorantasını ziyaret etti. Anda üçler terbiyelene. Bu qoranta aqiqaten alelhusustır. Mında üçler, yani eki qız Ayşe, Nazlı ve oğlançıq Ümer terbiye alıp öse. Avgust ayında olar dört yaşını tolduracaqlar. Tendürist, pozitiv ve ğayretli balaçıqlar bir yerde iç bir vaqıt oturmaylar. Resim çezmek, anası ile oynamaq ve oyun töşemege seveler. Balalar biri-birine ohşasalar da, tabiatları ve eglenceleri farqlı. Buña baqmadan, olar er vaqıt biri-birini qorçalaylar ve qayğıralar. Ayşe u menya zabotlivaya, modnitsa. Nazlı u menya takaya banditka nemnojko, hotya devoçka, no u neyo vse поведение и даже игры мальчуковские ближе. Если у меня Айше куклами играется, она машинками играется. А Умер пистолеты, автоматики, такое. Yaş ana Gülşana 24 yaşında. Qadın zarif olğanına baqmadan, cesaretliknen balalarnıñ terbiyesi ile oğraşa. Buña anası da yardım ete. Каждый день это рано утром, каждого разбуди, одного будишь, одеваешь. Только идешь что-то еще взять, носочки одеть, смотришь, он уже раз ложится, второго одеваешь, первый спит, второго одеваешь, второго одела, второй тоже засыпает, третий. И вот каждого по одному так бужу, и они идут как паровозик, друг за друга так берут и тянут, идут. Yaqın vaqıtqace Gülşana Memetova öz meskeni olmağanı sebebinden kiralıq kvartiralarda yaşamaq mecbur edi. Daa ukrain devrinde o defalarca çeşit instantsiyalarğa muracaat etti, lâkin neticesiz. Şimdiki zaman ise Devlet dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek resmiy ricası ve Aqmescit şeer memuriyetiniñ milletlerara munasebetleri bölüginiñ yardımı ile Gülşanağa vaqtınca mesken ayırmaq işi becerildi. Üçlülerniñ qartanası Zeynep Acivaliyeva ayta ki, balalar qorçalav künü arfesinde mesken meselesi çezilmesi pek quvandıra. Раньше они жили по съемным квартирам, но теперь у них будет свое жилье. Спасибо за оказанную помощь. И если будут такие чиновники у власти, то будущее крымско-татарского народа справедливо, надежно. Gülşana Memetova balalarnı Allahtan bahşış dep saya. Bayram çerçivesinde o kenceler içün sürpriz azırladı. Куда мы сегодня пойдем? В парк пойдем? Будем веселиться? Balalar qorçalav künü adiy künlerden ayırılıp tura, çünki bu bayram bala tebessümi ve quvançı ile toludır. Lâkin balalarğa diqqat ayırmaq ve olarnı qorçalamaq tek bu künü degil de, er kün kerek olğanını unutmañız. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Dostluq halqlar evinde Qırım halqlar medeniyetiniñ tarihı mevzuda tögerek masa olıp keçti. İştirakçiler Qırımnıñ zemaneviy vaziyetini ve kelecekte inkişaf etilecek meselelerni muzakere ettiler. Olar milliy munasebetler saasında devlet siyasetine yañı kontseptual yanaşmalarnı talap eteler. Tafsilâtlarnı Asan Abibullayev bile. Halqlar dostluq eviniñ regionlarara halqara işbirligi bölükniñ müdiri Yakov Slutskiy ayta ki, bugünki tedbir biraz başqa format keçe, çünki adetince böyle körüşüvlerinden Qırımnıñ milliy-medeniy muhtariyetler vekilleri toplansa, bugün bu gençler ile yañı seviyede becerilgen iş. Onıñ fikrine köre, er bir devlet inkişafı içün faal maneviy, beden ve aqıl-faraset ceetten inkişaf etken yaş nesilniñ terbiyelemek esas vazifelerinden biri sayıla. Tamam olar cemiyet kelecekte inkişaf etmesi içün qaviy temel sayılalar. Мы начинаем с ними работать в системе межнациональных отношений. И вот как раз идеология, та, та, которая присутствовала на всех наших других мероприятиях, сегодня она прозвучит от молодежи. Молодежь не просто присутствует на нашем круглом столе как зрители, а они сегодня активные участники, они сегодня выступают с докладами о культуре, о традициях тех национальностей, которые они представляют. Я считаю, что это определенный прорыв и новый этап работы Дома дружбы. Tögerek masa işi ketişatında iştirakçiler taqdim etilgen halqlarnıñ tarihı, medeniyeti, ananeleri ve urf-adetleri aqqında tarif ettiler. Öz nevbetinde Maliye-iqtisadiyat kolleciniñ ekinci kurs studenti Mustafa Usmanov iştirakçilerge qırımtatar halqnıñ tarihi ve medeniyeti aqqında ikâye etti. Ya думаю, данное мероприятие стоит проводить и нужно проводить в радиусе не только колледжей, но и школьников, и университетов, и открывать это более ну, обширно, как бы, чтобы подрастающее поколение более понимало, с чем, ну, о чем идет речь, в общем, вот, ну, были более осведомлены, что и как вообще в Крыму, так как Крым многонациональный. Maliye-iqtisadiyat kolleciniñ ekinci kurs studenti Nikita Li Koreya halqnıñ tarihi ve medeniyeti aqqında tarif etti. O qayd etti, böyle tedbirler öz qomşumnıñ tarihını bilmege yardım ete. По моему мнению, эти мероприятия должны проходить и как можно ну, часто, потому что они должны быть плодотворны и вносить э, нынешнему поколению какие-то знания о своих народах, потому что они должны знать свою историю, культуру и так далее. Bundan ğayrı Halqlar dostluq evi ve Maliye-iqtisadiyat kolleji arasında işbirlik aqta añlaşma imzalandı. По нашему мнению, на сегодняшний день воспитание э, студентов э, в стенах колледжа э, без сочетания того, что они должны знать о своем языке родном, о своей культуре национальной. И самое главное, это принцип равенства развития языков и культур, сочетание подписания соглашения колледжа как раз лучше сформирует на сегодняшний день современного специалиста. Bu tedbirniñ maqsadı yaşlarda milliy menlik duyğusını Qırım Cumhuriyet halqlarınıñ ananelerine ve urf-adetlerine ürmet terbiyelemek. İştirakçilerniñ fikirince bu Halqlar dostluq eviniñ işinde yañı adım ve yañı basamaq. Asan Abiblayev, Vsevolod Matrosov, Millet telekanalı. Qırımnıñ köy hocalıq institutınıñ ilmiy tedqiqiy bazasında 2017 tarla künü serlevalı ilmiy konferentsiya keçirildi. Alimler, studentler ve musafirler efir yağlar ve ilâclar em de tarla medeniyet bölüklerini ziyaret ettiler. Konferentsiya neticesi aqta mühbirimiz Sultaniye Sitakayeva tarif ete. İlmiy konferentsiyanıñ birinci künü Qarasuvbazar rayonınıñ Krımskaya Roza köyünde keçti. Alimler ve davet etilgen musafirler içün institutnıñ efir yağlı ve ilâc ösümlikleriniñ yañı selektsion ve tehnologik ilmiy işlenmelerini, olarnıñ kollektsiyası bir yarım biñden ziyadedir, em de bürtükli aşlıqlar kösterme poligonını taqdim ettiler. Qırımnıñ ilmiy tedqiqat köy hocalıq institutınıñ müdiri Vladimir Paştetskiy qayd etti ki, bugün efir yağlı yönelişi meraqlı oldı. Tamam Krımskaya Roza köyünden efir yağlı ve ilâc ösümlikleriniñ selektsiyası bütün dünyağa darqaldı. Впервые 27 гектар за 30 лет в Крыму в этом году посажено из наших э, полей в Бахчисарайском Белогорском районе впервые 27 гектар. Гектар. Хотя э, материковая Россия уже высадила э, более 200 гектар наших сортов. Этого материала нет. Вы это видите только вот здесь. Вот. Есть некоторые сорта, которые пооставались сегодня там в наших институтах, коллег и все остальное, но массовости такой нету. Поэтому у нас нет конкурентов. Крымская роза бренди öz qoqu mahsulatlarınen Qırımnı bütün dünyağa belli ettirdi. Bugün ise köy hocalıq institutı unutılğan ananeni canlandırıp, yüksek keyfiyetli ve sırf mahsulatlarını işlep çıqarmağa azır. İlmiy konferentsiyağa Indistandan, Bulgaristandan ve Rusiyeniñ çeşit regionlarından alimler ve musafirler keldiler. Indistandan kelgen musafir Salar Trans şirketiniñ müdiri Çakrapani bildirdi ki, Qırım Cumhuriyetinen faal sürette işbirlik alıp barıla. Endi yarımadamıznıñ territoriyasında 50 gektar rıjik ösümligi saçıldı. Rıjik yağını aşçılıqta ve kosmetikada işleteler. июне можно получить урожай. Когда-то я принципиально приехал сюда по поводу рыжику. Рыжик, рыжик это не грибы, потому что все русские читают, рыжик это грибы. Это не, грибы, это не только грибы, это есть масло сели, масло семян. Она очень сильно много потребляла в царской России. Мы хотим возобновить эту культуру. Кроме этого, я еще хотел приехать посмотреть, какие лекарственные трава есть в Крыму. Как можно, потому что у нас опыт по лекарству есть. Qarasuvbazar rayon çöllerinde faal sürette efir yağlı ösümlikler saçıla. Bu gül, koriandr, muskatlı şalfey, kimyon, anis, taraq ot, ayır ve başqaları. Efir yağlı ösümliklerge daa ilâc ösümlikleriniñ çoq çeşitleri kirmekte. Evkalipt, kefire teregi, nane, mağdanoz, kiyev ot, yüzerlik, rozmarin. Qırımda agrar sanayı kompleksiniñ nam qazanğan hadimi Nikolay Kolesniçenkonıñ fikrine köre, yarımadada bu saa inkişaf ettirmesine episi şaraitler yaratıldı. За рубежа меньше стали завозить, и стал вопрос нашего производства, российского. Поэтому я считаю, что развитие пойдет. Ученые многие сохранились, кадры сохранились, специалисты сохранились, э, земля сохранилась. Вот сейчас надо приложить большие усилия к тому, чтобы начать производство эфироносов. Köy hocalıq ilimleriniñ namzeti Oleg Skipar haber etti ki, efir yağlı ösümliklerniñ 40 çeşiti Rusiyeniñ reyestrine kirecek. Em de Oleg Skipar qayd etti ki, bir yarım biñ gektar yer Qırımnıñ köy hocalıq institutına teslim etildi ve şimdi territoriyanıñ faal sürette işlenmesi alıp barıla. Уже введено в севооборот 1100 гектар. Но вы знаете, чтобы посадить эфироносы, надо, чтобы почва была досконально подготовлена. Поэтому мы сейчас э, приняли решение, вот это пашем, высевать будем зерновые культуры. Я думаю, в течение трех лет мы должны это все сделать. Но сейчас у нас уже 200 гектар э, э, посажено и посеяно именно эфиромасличных культур. Konferentsiyanıñ alimleri ve musafirleri eminliknen bildirdiler, Qırımda efir yağlı ösümliklerniñ kelecegi mükemmel sürette rağbetli olacaq. Sultaniye Stakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescitte birinci Rusiye generalı Kaya-bey Balatukovnıñ hatırasını ebediyleştirmek suali muşaverede muzakere etildi. Onıñ hatırasına abide tiklenilecekmi, yoqmı, o ne yerde olacaq? Sultaniye Mecit bu aqta tafsilâtlar ile. Kaya-bey Balatukov, rusiyeli arbiy müdir, general-mayor, Georgiy kavaleri, 1812 sene Vatan cenkiniñ iştirakçisi, birinci rusiyeli general, qırımtatar halqınıñ şanlı oğludır. 1807 senesi avgust ayında Frenkistan cenk başlanğanı sebebinden Balatukov Aqmescitli qırımtatar at polknıñ yolbaşçısı olaraq tayinlene. 1812 seneniñ cenki başlağanda ataman Platov korpusı terkibinde arbiy areketlerde iştirak etti. Ко мне обратился Андрей Сакович, это историк, который написал книгу э, «Крымские татары во время военной службы в царской России, имперской России». И э, Сергей Ченных, это автор журнала «Милитари Крым», военно-исторического журнала. И они предложили поставить памятный, памятный камень Кая-бею Балатукову. Я, конечно, разжегся идеей, это же наш герой, крымский татарин. И вот так вот, и мы обратились за поддержкой Руслану Смаиловичу. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek efsaneviy adamnıñ hatırasını saqlamaq ğayesine qol tuttı. Birinciden hatıra taş qoyulmalı, soñ ise abide yaratmaq kerek. Toplaşuv ketişatında eki esas sualleri muzakere etildi. Bu kelecekte memorialda eki tilde, qırımtatar ve rus tilinde, qoyulğan yazuvnıñ mündericesi, em de abide yerleştirilecek yer. До конца недели администрация города сумеет нам предложить ряд земельных участков для установки памятного камня. И рабочая группа должна будет предложить концепцию, вот, таким, каким образом будет выглядеть сам памятник. Поэтому думаю, что в ближайшее время мы уже сумеем вот, удивить крымчан и гостей полуострова вот, своими решениями, своими идеями. Öz nevbetinde tarihiy ilimler doktorı Vladimir Polякov bu ğayeni daa keñleştirmek teklifinen çıqışta bulundı. Дело в том, что три крымских татарина являются генералами российской армии. Два из них, Хункалов и Балатуков, о котором шла речь, генерал-майоры, но и есть еще генерал от инфантерии Рудзевич, человек, чей портрет висит в галерее «Герой войны» 1812 года. Все они тесно связаны с Крымом. Один похоронен в Симферополе, другой в Королезе, Красный Мак, третий в Карасу-Базаре. То есть все это надо смотреть в комплексе. Ruslan Balbek qayd etti ki, üç generalğa bağışlanğan abide tiklenilmesi ğayesi iş taqımınıñ çerçivesinde muzakere etilecek. Bu taqımğa şeer memuriyetiniñ vekilleri, ğaye teşebbüsçileri, alimler ve tarihçılar kire. Sultaniye Mecit, Asan Zivadinov, Millet içün. World Skills Russia çempionatınıñ Qırım aydavcı üçünci yerni qazandı. Молодые профессионалы adlı çempionat Rusiyede eñ miqyaslıdır. Çünki mında Rusiyeniñ episi köşelerinden kelgen aydavcılar öz istidatını numayış etip oldılar. Bu yarışta biñden ziyade iştirakçi oldı. Bizim vatandaşımız Fevzi Osmanov olarnıñ arasında mukâfat qazanğanlardan biri oldı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Ustalar üç kategoriya ve dört intizamlar çerçivesinde öz qabiliyetlerini taqdim ettiler. Umumrusiye yarışında Qırımnı Fevzi Osmanov taqdim etti. O aydavcı olıp üç yıl devamında çalışa. Bütün Qırım boyunca adamlarnı taşıy. Yarışta o üçünci yerge nail oldı. Fevzi ayta ki, onıñ zenaatı mehanik, amma maşnalarnen balalıqtan oğraşa. Ну, изначально мы знакомились с техникой. У нас было. Başından biz tehnikanen tanıştıq. Bizge üç avtobus berildi, olarğa az, orta ve çoq adam sızğa edi. Başta biz ekstremal şekilde araba aydadıq. Soñ oñaytlı aydav başladı. Bu vaqıt araba salonında qolunda suv ile bardaq olmalı ve bir tamçı suv tökülmesi mümkün degil. Bu yarışta Rusiyeniñ çeşit rayonlarından iştirakçiler toplandı. Bu Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar civarı, Kirov ve Râzan vilâyeti oldı. Olarğa eñ zemaneviy avtobuslarnı taqdim ettiler. Elvis Osmanov, Fevzi Osmanov çalışqan taşıyıcı şirketiniñ müdiri, bu tedbir aqta eşitip, onı teklif etti. Ayta ki, yarışta iştirak etmek qararı birden keldi ve neticeler böyle olur dep beklemegen edi. Na soveşçaniyi, kogda. Muşaverede yarışqa baracaq namzet aqqında sual peyda oldı. Men birden Fevzi Remziyeviçni teklif ettim. Bu teklifni er kes bir ağızdan qabul etti. Üçünci yerni qazandıq ve men bilesem bu yahşı netice. Kelecek yılda biz birinci yerni qazanmağa planlaştıramız. Bu yarışnıñ maqsadı mütehassıs bilgilerni mükemmelleştirmek, gençler arasında cemaat naqliyesiniñ aydavcısı zenaatınıñ rolüni ve rağbetligini yükseltmek. Lilâ Vecat, Fatime Şalverova, Akim Bekirov, Millet içün. Bundan da ğayrı, afta devamında böyle müim vaqialar yüz berdi. Nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Bekir Çoban-zadeniñ prozaik eserlerinde halq ayatınıñ tasvirlenmesi, onıñ ilmiy publitsistikasındaki problemler, kitaphane fondunda bar olğan edebiyat, bu ve diger mevzular Bekir Çoban-zadeniñ alemi adlı edebiy oquvlarında muzakere etildi. Bekira Çoban-zade можно считать писателем, мастером прозаического слова. Сейчас в фонд крымскотатарской э, классической литературы относят следующие произведения Чобан-заде. Это «Семь рассказов», «Ormanda bir şair», поэт на току, «Indemez Celil», «Молчаливый Джелиль», «Oğurlı yollar», «Счастливые дороги», «Erteci Murat», «Ранний Мурат», «Eki derviş», «Два дервиша», «On dört yaşımda», «В мои 14 лет», «Bir qaç suçum», «Мои несколько ошибок» и повесть «Nuray». Edebiy oquvlar Qırım Cumhuriyeti Medeniyet nazirligi, İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesi, Qarasuvbazardaki Merkeziy kitaphane sisteması tarafından teşkil olundı. Tedbir Bekir Çoban-zade abidesine çeçekler qoyulması ile başlandı. İştirakçilerniñ maruzaları ise Bekir Çoban-zade adına 32-nci qırımtatar kitaphane filialında taqdim olundı. Mına bu yıl biz çoqça kitaphanecilerni celp ettik. Neçün deseñiz, mına bu Belogorsk, Belogorskiy kitaphanecileri ve başqa böyle yaqın olğan kitaphaneciler, olar bilmek kerekler, Bekir Çoban-zade kim olğan, emiyetin, variyetini bilmek kerekler. Я уже второй раз посещаю это мероприятие. Мы с удовольствием сотрудничаем с библиотекой Gasprinского. Всегда узнаю что-то новое для себя, интересное в этих мероприятиях. Были свежие доклады, допустим, показали обзор литературы в слайдах. Было очень интересно, что книги издаются не только в Крыму Бекира Чобан-заде, но и в Будапеште, в Азербайджане. Belli erbapnıñ ömrü ve icadını teren ögrenmesi içün soñki yıllar tedbir kitaphaneler vastasınen, yani olarnıñ esasında ötkerilmekte. Keçken yılğa baqqanda iştirakçilerniñ sayısı az olsa da, oquvlarnıñ seviyesi yañı ve müim basamaqqa çıqtı. В этом году больше внимания уделили Чобан-заде как ученому, публицисту и ученому. Мне очень понравилось несколько работ библиотекарей, которые смогли поднять новый пласт его издания на арабице публицистические. Очень хорошо показали венгерский блок. Я думаю, что более серьезную плоскость переходят чтение. 19 asırnıñ soñunda, 20 asırnıñ başında icat etken belli ilim filolog, oca, qırımtatar edebiyat klassigi, cemaat erbabı Bekir Çoban-zade müim şahıs olaraq tek Qırımda degil de, bütün türk dünyasında tanıldı. Onıñ tilşınaslıq, edebiyatşınaslıq saasındaki fundamental işleri, bediy eserleri bugünge qadar öz aktualligini coymay. Bunı ise şu edebiy oquvlar isbatladı. Artekte Detskaya novaya volna adlı halqara konkursnıñ birinci künü keçti. Mında yaş icracılar rağbetli muzıka nümünelerini yırladılar. Yarış iştirakçileriniñ parlaq ve çeşit renkli urbaları er kezni ayrette qaldıra. Yırlarnıñ icra etilüvi ise atta sert jüri azalarına tesir ete. Bizim televizion taqımımız bu yaş icracılarnı körip, olarnen qonuştı. Mında yılda 250 kün küneş parılday. Acayip tabiat, dülber plâjlar, temiz ava, ohşayıcı deñiz. Qırım dağlarınıñ sırası bu yerni suvuq yellerden qorçalay. Bu Artek adlı bala lageri. Tamam mında sekiz yıldan berli balalar içün Detskaya novaya volna dep adlanğan yır yarışı ötkerile. Birinci sefer yırlağan balalar içün halqara konkurs 2008 sene Moskvada keçti. 2010 sene ise tedbir Qırımğa, Artek bala merkezine köçe. Артек, ну это легенда, куда я не смог, будучи пионером, попасть. И попал, бог знает в каком возрасте, но то волнение и та торжественность и легендарность сохранилась. Мало того, все-таки 3 числа мы здесь будем проводить полуфинал детского Евровидения, и штаб-квартира и детского Евровидения как бы согласилась с этим. Bu sene halqara yır yarışında 7 yaştan 13 yaşqace icracılar iştirak ettiler. Finalğa 11 memleketten kelgen 13 yaş yıldız çıqtı. Bu Rusiye, Ermenistan, Aqrusiye, Bosniya, Almaniya, İsrail, Latviya, Moldova, Frenkistan, Qazahstan ve Abhaziya. Bugün öseyatqan nesilniñ terbiyesine, maneviy ve icadiy inkişafına büyük diqqat ayırıla. Tamam şu maqsad ile halqara yaş icracılar konkursı ötkerile. Bu konkurs dört turdan ibaret. On yaşlı Tali Kuper İsrailden keldi. Ayta ki, çıqıştan evel iç te eyecanlanmay, endi alıştı. У меня никогда нет волнения. Я уже с четырех лет пою. У меня когда была, я была маленькая, у меня было волнение, но уже я привыкла, у меня уже волнения нет. Konkursnıñ finalı anane boyunca Qırım yarımadasında ötkerile ve eki künden ibarettir. Здесь всегда очень высокий уровень. Я думаю, что это самый, наверное, такой респектабельный и самый профессиональный праздник детский. Вот. Ну, за исключением, может быть, тех профессиональных программ, которые идут на телевидении. Ну, это же все спонтанно, понимаете? Они готовятся, а потом выходят на этот соревновательный процесс. И что будет там, пока никто не знает. Потому что одно дело, когда ты репетируешь, другое дело, когда ты выходишь перед семитысячной аудиторией, понимаете? Вот. Но здесь всегда организация, она уже предполагает то, что здесь очень хорошая селекция происходит, и приезжают дети, в основном, конечно, продвинутые все в творческом плане. İştirakçilerniñ çıqışlarına yıldızlı jüri qıymet kesecek. Я постараюсь быть беспристрастным, но очень сложно вообще быть судьей для меня лично, особенно судить детей. Но это конкурс, это конкуренция, а конкуренция – это двигатель прогресса. И вот в этом состязании, наверное, мы попробуем найти лучших детей, лучшие номера, лучшие песни. Вот. И то, что новая волна проходит, детская новая волна проходит именно в Крыму, именно в Артеке, это просто потрясающе. Дети репетируют, готовятся. Мне очень страшно, правда. Я боюсь кого-нибудь обидеть случайно своей оценкой. Но я все-таки буду очень сильно стараться, чтобы я была объективной. Но в то же время я понимаю, что, конечно, это дети, их судить очень сложно. И я уверена, что они ну, будут выступать на высшем уровне. Bir qaç kün devamında Artekniñ yaşayışı parlaq kontsert programmalar ve iştirakçilerniñ kergin repetitsiyaları ile tola. Мы приехали 2 недели назад, и в первый же день, когда мы приехали, нас уже ждал Александр Давыдович, и мы репетировали. Все ребята, все они очень сильные, все очень талантливые. Я не знаю, просто пусть победит лучший. Bu sene Artekniñ sanasında rağbetli muzıka ustaları yaş istidatlarğa öz çıqışları ile qol tuttılar. Ведь вокруг все друзья твои. Хорошо, когда в жизни есть столько радости и любви. Böyleliknen yarışnıñ birinci künü soñuna yetti. Açıluv merasim artta qaldı ve bizler yaqın vaqıtta Detskaya novaya volna adlı konkursnıñ neticeleri aqqında bilecemiz. Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bu afta yüz bergen eñ aktual mevzular edi ve şu noqtada yayınımız soñuna yetti. Yedi kün programması siz ile bir aftağa qadar sağlıqlaşa. Körüşkence sağlıqnen qalıñız.